Halo semuanya, Tante, Om. Namaku Igede Banuarsa. Saat ini aku berusia 2 bulan. Aku sedang flu dan batuk, Om, Tante. Sekarang bundaku mau bikin pengobatan yang herbal untuk aku. Halo Bunda, sekarang aku membuat tutorial pengobatan pilek dan batuk untuk anakku. Yuk disimak yuk. Alat dan bahannya ada baskom yang kosong, yang bersih ya. Kemudian ada bedong atau selimut juga boleh. Kemudian siapin susu. Kalau dia nanti nangis sudah siap susunya. Habis itu ini aku punya musik ya untuk baby, kalau misalnya dipencet itu bisa bersuara. Ini kayak gini contohnya. Aduh, ini ada kaos kaki untuk bayi, tapi nggak perlu sih itu. Nah, untuk obat-obatannya ini yang pertama aku punya Vicks, tapi nggak pernah sih dipakai Vicks ini. Habis itu aku ada termometer itu penting banget ya buat kita yang udah punya baby maupun untuk orang dewasa ya. Sewaktu-waktu kan kalau demam itu bisa kita ukur suhunya. Habis itu aku punya, nah ini yang aku pakai untuk babyku, ada balsam Transpulmin baby. Itu recommended banget karena itu memang cocok untuk bayi. Habis itu aku punya minyak telon yang plus untuk nyamuk ya, biar nggak digigit nyamuk. Emang bener sih, nyamuk pergi gitu aja. Habis itu aku punya Briti. Nah, Briti ini aku dapatkan berdasarkan resep dokter. Jadi kalau emang hidungnya mampet, aku punya tetes telinga sih. Waktu ini dia sempat telinganya agak karena ketutupan susu mungkin ya. Dan terakhir ada ini namanya Vaporin. Ini juga resep dari dokter anak. Karena anakku pilek, jadi diresepin Vaporin. Vaporin itu gunanya apa aja? Nah, nanti bisa kita lihat ya. Gunanya ini banyak banget sih. Sama juga kayak minyak kayu putih, tapi ini lebih paten gitu ya istilahnya. Pokoknya Vaporin ini digunakan bisa di baju atau di air atau di ruangan gitu. Bisa juga dipakai sebagai untuk menetralisir udara. Oke. Oh ya, lagi satu jangan lupa perlak ya teman-teman. Dan selamat mencoba. Oke, yang pertama baskom udah diisiin sama air yang panas ya teman-teman ya, air yang mendidih gitu. Kemudian saya tuangin vaporin yang tadi itu. Nah, di sini gunanya vaporin itu nanti sama seperti minyak kayu putih, dia aromanya untuk menyelegakan pernapasan. Nah, taruh vaporin ini di tempat yang datar. Oke, kemudian kita ambil si baby. Kebetulan bayiku saat ini lagi pilek dan suaranya agak bengek gitu. Jadi sekarang kita terapi dulu pakai obat herbal, bukan obat kimia ya. Nah. Oke, habis itu sekarang baskomnya udah kita taruh di tempat yang datar. Nah, bayinya kita tengkurap seperti ini. Jangan lupa ditepuk punggungnya dan bisa kita nyanyiin, bisa kita elus-elus rambutnya. Pokoknya gimana biar dia merasa senyaman mungkin, dan uap-uap dari airnya itu mengarah ke hidung bayi. Jadinya ini bener banget nih. Soalnya malam jadi nggak kelihatan ya teman-teman ya. Ini sebenarnya udah netes dari hidungnya sih. Lendir-lendirnya itu. Emang kok vaporin ini emang bagus banget. Nah, kita tepuk-tepuk kayak gini deh punggungnya. Tepuk. Kita jauhkan lagi. Nah, pokoknya uapnya itu biar sampai di hidung bayi. Ini udah keluar kok teman-teman. Karena dia malam ya, kameranya nggak bagus, kita pakai kamera HP, jadi nggak kelihatan deh. Padahal ini udah keluar kok. Nah, sambil kita lus-lus deh
kepalanya, kita kasih afirmasi yang bagus-bagus gitu loh untuk anak kita sekalian. Kayak gini. Nah, mudah-mudahan cepat sembuh ya sayang ya. Hilang pileknya, hilang batuknya. Jangan kesini lagi ya. Pergi pilek, pergi batuk, kayak gitu. Terus cara yang kedua kayak gini deh. Nah, dia didudukin kayak gini. Habis itu vapornya kita deketin kayak gini teman-teman. Tapi ini udah hangat-hangat kuku kok, nggak panas. Kayak gitu. Selamat mencoba ya para bunda semuanya.